Bankada opozisaun liuhusi Partidu KHUNTO preokupa ho kapasidade nonu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu rezolve no buka solusaun ba problema sira ne'ebé akontese, la'ós fó sala beibeik ba grupu arte marsiais no grupu arte rituais. La buat ba Estadu ne'e. Arte marsiais ne'e grupu ki'ikoan ida ne'ebé hamahan an iha Estadu nia okos. Entaun buat hotu lei mak manda. Lei mak manda. Ne'ebé arte marsiais labele manda fila fali governu, manda fila fali Estadu, manda fila fali seguransa. Ne'ebé pilár importante iha nasaun ida-ne'e maka seguransa ho defeza. Ne'ebé arte marsiais ne'e hanesan grupu atividade do joven sira-nian. Ne'ebé mak karik hamosu konflitus ne'ebé maka viola lei, viola lei. Estadu ou governu iha kompeténsia para atu taka ou atu suspende ne'e, ne'e direitu Estadu nian, governu nian, i no mós ba ita-nia nasaun tomak nian. Importante mak ne'e, ita-nia Konstituisaun ne'e seidauk fó limitasoens ba sidadaun sira-nia direitu. Ita presiza haree. Taka, bele taka, mas presiza haree mós. Haree mós. Tenke halo estudu bebele ne'ebé kle'an. Halo peskiza ne'ebé kle'an. Tanba saida maka arte marsiais ne'e sai tiha fila fali autór da krime ida iha nasaun ida-ne'e. Tanba saida, kauza ne'e saida. Kauza ne'e saida. Ita bá hanoin taka de'it, wainhira kuandu seidauk hatene kauza loos. Kauza loos. Entaun, hamosu nafatin buat ida konflitu ba futuru. Normalmente, nasaun ne'ebé sempre hamosu konflitu. Sempre iha violénsia. Maibé, Estadu ida, governu ida, iha kapasidade para atu rezolve. Labele hasai liafuan mak taka ne'e de'it. Taka ne'e, oin taka, laiha problema. La signifika katak oin taka arte marsiais, aban laiha tan problema, la fiar.